Mongia Kaming RD block ni bisingo khopjak Atharamura ADC village Tripura Bosti kamingni umur chakra bwrwichwk borok. Bo bubagra o hayungo porom porom agi o raja amal khai thangmani yagulo tabuk bo tongkho chini o hayungo raja. Abono twiwi no Tipra Motha phaimani yagulo o omor chakra bwrwichwk bo Maharaja Bir Bikramni photo no salo waitham khaiwi dup sogwi khulumbo. O Tiprasarokni yoksamani mansitu, o Tiprasarokni manthai sokthai mansitu hwnwi, phiyaba bo niji sak baithang se nukhung chukya, bigra, nok kwrwi, huk kwrwi. Hai kheno buphang tolao tongma hai khe tongwi ma tongjao satungni sakolom hai khe. Kwbangma chwng social media ni bisingtwi chwng phunugo, kwbangma kaming amchaini lukurokni jwngjalni kok, lukurokni kwpalni kothoma, lukurokni lamani, lukurokni current ni, lukurokni twi, abo hairokno chwng kwbangma phunugwi phaimani. Phiyaba o Tiprasarokni o yoksama tabukbo manya kho. Sabo ba jani yoksama rino o Tiprasarokno. Tabukbo nukjakya kho Tiprasarokni yoksama riwi mannai borok. Kha hiyogo, sak twima karo, mokolni muktwi kogo, tobo Tiprasarokni o kwpalni jwngjal tabukbo kakya. Lama kwrwi, lama buphang bowi himlaijao. Lama kwrwi, lama kat bogla bowi himlaijao. Amono wngkha Tiprasarokni himthai. Tiprasarokni kwpalni biriman, kwpalni kothoma, kwpalni jwngjal tai swlaijakliya o Tripura hayungo. Buphuru ba yoksama mano Tiprasarokni o yoksamani. Nai tongdi choya kwrwi, puilan sing paitha jora chini Kok TV ni bisingtwi o mangpili no. Takal joi wngya khai wngya abo. Takal joi ma wngnai. Bubagra. Bubagra joi ma wngnai. Belai no khatong nukjak na tini. Bokha o bubagra ni photo khai pusi pusi o. Satrai rok sogoi. O buri so. Satrai rok sogoi samni photo no puji. Bubagra ni. Bubagra ni. Photo marwk mani o meeting khai phuru. O chwng waisa twi manang. Obono puji. Ang obono. Hwnkhe nwng tabuk bubagra ni photo no nwng satrai sogwi pujiwi tongo. Tongjago. Bo pass wngtho hwnwi. Bo kwplai wngtho hwnwi. Takalai ni pokhe kisa phunukjak sidi, joi khaisa sidi hinwi saja ta. Nang mo kamini mung khe tamo nana? Imo kamini bumung Tipra Bosti, Chokroton Tipra Bosti. Oh. Acha do. Hinjago Tipra Bosti hinjago. Oh, Tipra Bosti hinjago. Oh, nangni mo bo bologo khopjak. Nangni bo bolokni mung tamo? Mung ye kami. Oh, hwnkhe nangni ponchayat ni mung hwnkhe? Tamo hinjago. Atharamura. Atharamura. Atharamura bisi. Hwnkhe nangni Tipra Bosti kami tana? Oh. Nwng nok huk rok mara mankha? Manjaya. Manya da. Norok nok rina rok hwnwi o tabuk hapang khai tongna rok sare saka. Biko. Riya na? Nong noro MLA Atul Debbarma pha phai? Nungya. Phaiya na? Bwswk bisi kakha noro para khai tongmani? Balok khabla. Ang abono sasok maya ta. Oh. Ang bo burchukni bul hinkai. Hingke nwng tabuk bata rok mano man? Manjago. Oh, hingke nini ration card le tamo? Ration card tongo. BPL? BPL. Nok maya kho? Maya kho. Nwng nok mana rok hinwi sara sankha BJP IPFT sorkar hapang khlai tongma sa sankha? Boro. Malaya? Malaya. Phao phaiya? Phao phaiya hingkai.